Kekurangan kita terutama menurut pendapat saya adalah sikap mental para elit bangsa. Terutama mereka-mereka yang pegang jabatan-jabatan penting, jangan menganggap NKRI bisa ditipu untuk kesekian kali lagi di tempat yang bersejarah ini. Atas nama rakyat Indonesia, saya memperingati semua unsur. Di semua lembaga, segera benah diri, segera bersihkan diri, karena negara akan bertindak. Negara kita kuat, mereka-mereka yang tidak setia kepada negara. Akan kita singkirkan dengan tidak ragu-ragu, tanpa memandang bulu, tanpa melihat keluarga siapa, partai mana, suku mana yang tidak setia kepada negara, yang melanggar undang-undang, yang melanggar undang dasar, akan kita tindak. Semua penyelewengan, semua kebocoran harus berhenti. Semua pejabat yang tidak mampu melaksanakan tugas lebih baik mundur sebelum saya berhentikan para pemimpin. Pemimpin di pusat, pemimpin di provinsi, pemimpin di kabupaten kota, pemimpin di kecamatan, pemimpin di desa, jaga kepercayaan rakyat, jangan menipu rakyat. Jaga kekayaan rakyat, jangan mencuri dari kekayaan rakyat. Kalau tidak mampu, jangan masuk ke pemerintahan. Kalau tidak mau, mengabdi kepada rakyat, jangan mau menerima mandat dari rakyat. Kami adalah angkatan yang memang sebentar lagi harus meninggalkan podium. Kami berbuat ini hanya untuk anak-anak dan cucu-cucu kita. Kita sekarang berjuang. melawan korupsi supaya anda mengambil alih negara dalam keadaan baik, kuat. Tidak boleh ada kemiskinan di Indonesia. Tidak, Tidak boleh ada masalah. kelaparan di Indonesia.